Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le ministère de l'Industrie, du Commerce et de l'Artisanat informe les opérateurs économiques ainsi que la population que les transactions spéculatives, à savoir achat ou vente visant à manipuler les prix de graines de coton entre huileries, sont strictement interdites. Cette interdiction est conforme à un arrêté publié le 2 juillet dernier. Il rappelle que l'exportation de graines de coton pour huilerie est soumise à une autorisation spéciale d'exportation. Cela signifie qu'il est illégal d'exporter ces graines sans cette autorisation. Toute personne ou entreprise qui ne respecte pas ces règles s'expose à des sanctions prévues par la loi. La ville de Djibo, située dans la province du Soum, dans la région du Sahel, a été ravitaillée hier. Près de 200 camions transportant diverses marchandises et de produits de première nécessité sont arrivés dans la localité malgré les nombreux défis rencontrés en chemin. Ces convois étaient sous escorte des forces combattantes. La population, en signe de reconnaissance et de gratitude, est sortie en grand nombre pour les acclamer et saluer leur engagement patriotique. Information sportive avant de clore ce flash d'information. La Fédération burkinabé de football, FBF, dément les rumeurs qui affirment qu'Alban Lafont, gardien de but au FC Nantes en France et joueur franco-burkinabé, aurait demandé de l'argent pour rejoindre l'équipe nationale du Burkina Faso, les Étalons. Elle précise que ces accusations sont totalement fausses. La FBF assure qu'Alban Lafont n'a jamais exigé de compensation financière et que la fédération n'a jamais proposé ou imposé des conditions financières pour intégrer un joueur dans l'équipe nationale. La FBF regrette que ces fausses informations nuisent à son image ainsi qu'à celle d'Alban Lafont et de sa famille. La FBF conclut que les joueurs sélectionnés sont choisis uniquement en fonction de leur talent et de leur mérite, sans préférence liée à des considérations financières ou d'autres critères. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. L'info continue sur Savane TV. Sambese Savan Television get ba reegd yibe pʋʋsem tɩ kiba koɛɛsã ne moor wakat la woto tɩ dɩka na n pʋɩ ne yãmba n na n sɩnga ne ministère la ninga sẽn kell n get leebga yelle sẽn yiis koɛɛ wotone tɩ ministère la ninga sẽn geta leebga yelle bãmb kõ koɛɛga dɩlle yaa kiba la b kõte opérateur économique rãmba la nin-buiidã fãa gil kɛpɩ bala tɩ b bãngẽ tɩ gor-biisã tall n maan gor-biisã kaama b sẽn tara soab maan gor-biisã kaama a koosgã pa tɩ n yɩ zoon yaar ye dɩlla wilgame tɩ yaa ned fãa bãngẽ tɩ yaa bũmb sẽn gɩdge sã n wa mikame tɩ rat n koosa gor-biisã bʋs bãng tɩ sor n be be n sõm n tũ woto dɩlla wilgame tɩ yaa hal juillet kiu rasẽm a yiibu 2024 yʋʋmd la tʋ ne tɩ rãnda yʋʋmdã la b kelle n tik nugu tɩ yẽ soaba yaa vẽeneg n dag wotone yaa rẽ tɩ b tẽede neb nins fãa sẽn be b leebga tʋʋm pʋgẽ wã bala tɩ b bãnge tɩ tõoge n tall gor-biisã wotone bɩ gor-bi-kaamã n yɩ tẽngã sor n be be sẽn sõm n tũ sã n tʋma zone yaare a yaa bũmbu fo sẽn tõe n leke dĩn wilga vẽeneg fasɩ bala tɩ rɩlla paam sore yaool n tõoge n tʋm gor-biisã bɩ gor-bi-kaamã wotone tʋʋma dɩl ned ninga bɩ tʋʋm noor la ninga sẽn wa n tɩ kɩɩsa yẽ wã wilgame tɩ sɩbg tõogã sẽn gãnege luita sab zugu wakat kãngã tɩ gibr rãmba paama sõngre n be sũ-noogã pʋgẽ saam-biisi dɩl d sẽn gom ne yãmba yaa région du Sahel la kiba la d sẽn kõ tɩ wotone Sũm province wã tɩ mobila tonga taab woto camion rãmb sõngre sẽn ta bãmb kʋbsi wotone n kẽ be ne teedo teedã pʋgẽ rɩtl be be teed nin-buiidã sẽn tar b tʋlsem sõma be beene dɩl tẽngãan bãan dãmbã sẽn karg n gubge camion rãmb sõnna maan bãmb kʋbsi wã n kibla hata to kẽ gibo tẽngã pʋgã soaya zut b yã zu-loes buud to-to la ne rẽ fãa b tẽba ne raood la tõog wotone koosb vɩɩmã na n kell n yã yã wã n paam tõogr wotone tɩ kẽ gibo tẽngã pʋga n bas nin-buiidã ne nug-poaka tɩ b sõngrã yɩɩ wʋsg wotone yɩ n pẽgs la b kilsi tẽngãan bãan dãmba b sẽn nong b tẽngã keelem la b sẽn maan to-to n na n sõng bãmba d baa ne yĩ wɩsgd kibare la yẽnda soabã yaa sẽn kell ne gomd sẽn yɩ réseaux sociaux rãmb wã moondẽ tɩ Fédération burkinabé de football la na n kelle n kɩɩs gomdã tɩ b me yet tɩ Ziri Samba yã kɩɩsgo a lebgda wa sɩd wotone b yeelame tɩ réseaux sociaux rãmbã zutã b sẽn gom tɩ FC Nantes b gardien wã Alban Lafont sẽn yaa Burkina Faso biiga leb n tar France tẽng n biilem sebrã a kosame tɩ b kõ ligtã yaool n sake n tẽ balla Burkina Faso yʋʋr yĩngã ad yã wã yaa bũmb. Wʋ sẽn yaa zigri. B yeelame tɩ yaa talgre, yaa rõadga la b sẽn dõt neda bɩ woto wã. B yeelame tɩ Albanafõ nin-kãngã zĩig tol n kose tɩ b kõ a ligdi bɩ a yãk ye tɩ sã n pa woto, a pa yit woto ye. Ayo, b yeelame bãmba fédération rãmb menga, bãmb na n zɩ n gom ne a ligd goama, neda me pa gom ne bãmb ligd goama. Yaa tɩ nebã gãde tɩ gomda pa sɩda la bãmba fédération rãmb maanda sũ-sãng hal wʋsg bal kiba kãensã buudu sãamda bal tõoda menga Albalanfõ yʋʋre, sãamda buud dãmb yʋʋre. Yẽ wã yaa bũmb sẽn pa zems. B yeelame tɩ nin-kãngã sẽn tar France la Burkina Faso tẽng n biilem sebla tɩ f sã n wa tɩ saama yʋʋra woto, yaa bũmb sẽn pa zemse, yaa wa pa rate n tão n kõ a tẽngã ye. Dɩl fédération leb n paasa n bala tɩ bãmb sã n wa na n tɩ tũngse bal tõod wotone, b geta sẽn tara bãngre la sẽn tõe n sõng b tõndo Burkina Faso rãmba zu-zẽkr zĩndi. Yaa boto la b gɛta, sã n pa rẽ pa mi ya ligd yɛl gĩig wotone la b lʋɩsd sʋka. Dɩlle bãmb kɩɩsa gomdã. Y barka kiba kãensã n da be nuse wakat yaa tɩ.